Президент Садыр Жапаровтың Венгрияға болған еш сапары аяқтады. Президент Садыр Жапаровтың 20 августа Венгрияның премьер-министрі Виктор Орбандың шақырысыменен болған еш сапары аяқтады. Сапардың алқағында Садыр Жапаров Венгрияның премьер-министрі Виктор Орбанменен екі тарапты сөйлесулерді жүргізіп, қырғыз-венгер стратегиялық өнектөштігінің актуалды мәселелерін, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық жүйелерді қызматташуыны тереңдетуіні талқылады. Ошондой эле президент Садыр Жапаров ардактуу конук катары чет өлкөлөрдүң башка лидерлери менен бирге Венгриянын улуттук башкы майрамын белгилөө иш-чараларына жана Будапешт шаарындагы улуттук атлетикалык борборду жеңил атлетика боюнча дүйнө чемпионатынын эркектер арасындагы жарышынын финалына катышты. Мамлекет башчысы Венгрияга болгон иш сапарын аяктап 21 августта Бишкек шаарына кайтып келди. Булак Серепкежи. We are here.